Est cumintzada una chida de importu pro sa manovra finantziària de deche miliardos de euro in Regione. Acabadas sas auditziones in Commissione Bilànciu, chin sas partes sociales e sos assòtzios de categoria, como semper in sa 'e tres commissiones prevìdia sa discussione generale innantis de dare su via lìbera a sos emendamentos. Est pro mèrcuris difatis s'iscadèntzia pro sa presentatzione de curretivos a unu testu chi est andende a dae innantis a sa lestra. Sa detzisione de dare sa prioridade a sa riforma funtzionale de sa sanidade at pesadu polèmicas chin s'opositzione, chi s'at a picare totu sas dies a disponimentu pro sa relata de minoràntzia. S'obietivu de su campu largu est de evitare su 'e bator meses de esercìtziu provisòriu, ma sos tempos tècnicos dan a bìere chi su provedimentu at a intrare in àula in su mese de aprile. Semus faeddende de sa prima manovra de custa legisladura, chi previdit istantziamentos pro infrastruturas, sanidade, trasportos, istrutzione. A custos s'annanghen sas richiestas de sos sindacados, de sos assòtzios de categoria e de sos sìndicos de sos comunes de s'ìsula chi pedin un'aumentu de su fundu ùnicu de sos entes locales. Pròpiu supra de custu sa magioràntzia s'at a addobiare pro chircare dinare, cussiderende chi sa massa manovràbile balet petzi trechentos milliones de euro. S'Anci, unu mese faghet, at denuntziadu chi a su fundu ùnicu de sos comunes dae su duamiza e noe mancan pro cada annu chentuchimbanta milliones. A pustis de tres meses de s'ùrtimu addòbiu su Cussòrtziu de Bonìfica de sa Nurra e sas organizatziones professionales de categoria, a fronte de s'ùrtima delìbera chi pertocat s'assignatzione de sas resursas ìdricas chi at bidu su territòriu de sa Nurra chentza mancu unu metro cubu de abba dae sas digas, s'ant dadu apuntamentu custu manzanu pro discùtere de sa crisi chi est jacarende su capu 'e susu de sa Sardigna. A dispetu de sas isperas pro arribare a isòrbere sa chistione, sa situatzione abarrat metzana e sas resursas ìdricas sichin a benner mancu. Sos rapresentantes de su setore agrìculu ant presentadu sas richiestas issoro a sa politzia locale, sutalineende sa netzessidade de istrategias in su tempus pro gestire sas resursas ìdricas. E custa borta s'ispera est chi las pichen in cussideru e si podan fàghere atziones cuncretas pro parare fronte a sa mancàntzia de abba chi est minetende su benidore de s'agricoltura. Una proposta alternativa a sos ischieramentos de su campu largu e de su centru-destra pro dare rispostas a sos tzitadinos, istracos de una polìtica locale chi pessat petzi a sos personalismos e a sos disafios intre s'una e s'àtera banda. A pessare a mandare a dae innantis su progetu chi arribat a s'ispessada a sa polìtica nugoresa, cando mancan pacos meses a sas eletziones amministrativas, Est s'ex parlamentare e ex cussizeri regionale Roberto Capelli, responsàbile de Un'altra Nuoro, un'altra Sardegna, un'ispàtziu polìticu chi diat pòdere interessare perfilos diferentes, dae sos operadores de Pradu a sos residentes de su Monte Ortobene, dae sas setziones galu in duda de su Psd'Az e Lìberu, ma peri sos riformadores e Atzione de Calenda. Abarrat semper apertu fintzas su canale de diàlogu chin Lisetta Bidoni chi però sichit a bantare s'indipendèntzia sua. E pro Capelli sa democratzia in su galateo de sa polìtica non podet pònnere a banda sas primàrias, su matessi istrumentu chi su campu largu at negadu pesende carchi malumore puru. Una vida noba pro s'ex hotel Turritania chi abbandonadu pro medas annos at a diventare como unu sìmbulu de renàschida e de ricualificatzione de su centru istòricu. Su palatu de Prata Sant'Antoni, fravicadu intro su millenovichentosbarantaduos e su millenovichentosbarantabator, Progetadu dae s'architeto Vico Mossa l'an a recuperare a pustis de unu discòdiu duradu medas annos. Su progetu, chi costat belle ses milliones de euro, previdit. faghent allògios e ispàtzios pessados pro totu sa citadinàntzia chin s'obietivu de torrare a bida su centru istòricu. S'assessora de sas polìticas de sa domo, Patrizia Mercuri, e sa responsàbile de su progetu, s'architeta Alessandra Bertulu, ant fatu unu sopralluogo. Bertulu at sutalineadu chi sas òperas fatas sunt arribadas a su sessanta pro chentu. Su cantieri ch'at a arribare in Nadale de cust'annu pro fàghere su collàudu in martu de su duamiza e bintises chi est s'iscadèntzia posta dae su PNRR. In s'istrutura an a fàghere decheoto allògios chin eficèntzia energètica arta pro chie s'acatat in una fasca mèdia chin unu rèdditu tropu artu pro s'edilìtzia populare ma unu rèdditu chi non bastat pro pacare un'afitu a prètziu de mercadu. A pustis de una chida dedicada a sa natzionale si torrat a jocare in Serie A chin su Casteddu impinnadu in una partida importante pro si sarvare chin su Monza de Nesta. Nicola at traballadu chin sos jocadores abarrados in Asseminello jocande un'amichevole chenàpura colada ube sunt pòtios intrare in campu sos jocadores prus pacu isfrutados pessande a un'acabbu de istajone pesante e duncas Est pretzisu a èssere prontos. Su Monza at petzi bìndichi puntos e depet mudare passu pro si sarvare e pro pòdere abarrare in Sèrie A. Cussa chin su Casteddu at a èssere s'ùrtima ocasione pro sos òmines de Nesta e duncas su Casteddu depet èssere prontu a totu. A pustis de sa partia chin sos briantzolos, sos sardos an a jocare chin s'Empoli, chi at comintzadu bene, at fatu unu printzìpiu de istajone de primore e como est in sas ùrtimas positziones de sa classìfica chin bator puntos in mancu de su Casteddu. Cras duncas, su Casteddu at a torrare a cumintzare sos allenamentos in Asseminello. S'at a ischire carchi cosa fintzas de Obert, chi in sa partida de sa natzionale sua contra sa Slovènia at abbandonadu su campu prima de su tempus. Su difensore at a fàghere sas anàlisi pro nd'ischire de prus, chin Nicola chi lu diat chèrrere a disponimentu pro sas partidas imbenientes, ue rechedet s'impinnu de totus pro abarrare in Serie A.